Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggún gom asó, Allah bekkúnore gom rakók. Kúb perecanir mazé fottí ekzon. Tuáñrar dóil añáro perecanit. Toh, perecanir hál kiyóre buzáibolla surot nái. Tuáñra eto norom no. Kissú age zaibolla kissú kucíc gorá foredde. Maiyafuain ókkol, tuáñra zibár uore ummid goittá, ar boyosokko manúic ókkol, zibáye zará niki ibáre bicí muhábbot goróde manúic ókkol asó, gura ókkol, dhoóñr ókkol zedún asó riya, nizoré nize sóolo. Íba sáro añáráttu sola foribó de yían kucíc goró. Híba accíl de yíala Bocóu Mugri Ataullah sáb zeéñtte accíl, héeñtte zeddúr hímmot tuáñrattú accíl, yá yáttu aró behétor hímmot goríyoré ham gorón sa, ham gorí dahón sa, tuáñra híba notáileó ham gorí faro de yían hóñc nái. Ducmonoré muk noiddo. Dua gorí faro de ítara dua goró. Jong gorí faro de ítara jong goró. Ducmonoré muk noiddo. Ducmonoré muk diyoré tuáñr montí añára eçé decór mazé tuáñra deikkó de óibo. Zonom ailla. Zonom hammúa. Ítare Allaye ham goríbolla banaiyé dé. Íte, ítar baf, ítar dada, ítar folana dosana bekkún e hálotor mazé zindigi guzara goijjé dé. Ítattú uggúa nati futi cúti uggúa nosol uggúa eçé aiyóre pepe, pepe, pepe gorér. Goijjá átái sailé, ítar bada, boddada, soiddó guccí, lota, cíyor, hoda guccí, nanar guccí, dadar guccí, iín bekkún bana maincór eçé goór háribolla boinné dé. Héndilla uggúa nosol de yían lof faza. Híte aiyóre eçé pet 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 gorér. Nor fatte killa folana, dosana, en ten, gail di deri. Roza hísabe íte kuñir buli ki añí kuñir niya. Endilla ói deriba. Toh, ajib karbar. Iín ajib, ajib. Toh, masala hísab gorí saá foribó. Te endilla maincór nosoloré tuáñra muk noiddo. Ar hodún decót todé tuáñrar bafdadar fúañti éilla normal gorí soli fai, firi faijjé dé éilla hodún maincór fuain cuain. Híine beizzotta hándanor fuain cuain hodún uiththé, hítara tó hítara izzot nái, hítara bafdada foicá táile kiyó beizzot no accíl. Izzot hodún Alla di fare dé bondar hátot no ín. Tó hítara uitarare átot loiyóre hodé en ten ham tam. Ítara ziín gour mozur haçi háito de ítarare átot loi, ar ziín akiri hoiddé re hotá. Gour mozur gorí háito de endilla hodún adana maincór hodún nosol loiyóre, aiyóre hodé ítaralla en goró. Endilla hodún hoór. Íinoré muk noiddo. Tuáñra behétor ham goróinna, ham gorí zanoinna. Ekkán cis ki hoibar né? Héndilla ekkán doóñr hádesa óile, toh maincé duniyairé daháibolla bóliyoré, mani ki añárar góror sarakkán nifi giyói, nifi zargói. Eén hoódde, mani ki añár góror murubbi uwá, añárar decór murubbi uwá, añárar góror murubbi uwá, re dase endilla endilla nuksan óiye, añára íbar rehái sai eén hoiyóre ezzone ekkán ekkán góror muúntu boói boói dua goró. Mombatti dórai do. Mombatti dórai do hoódde, éilla tuáñra kessú deikkó no hoó zani. Bicí zagar mazé añára lof faiyí. Mombatti dóraiyóre hortal goré de. Añára íbar rehái sai, eén hoóde. 10 gór, 20 gór, 50 gór. Kemot asó de beggúneri. Beggúne kissú hoódde, mombatti dóraiyóre hórtal goillé, íin zaga bor zaga tuáñra Bangladecór mazé BTR maijjíle hé sulattú tuáñra íin deikkó. Eilla mombatti tal ókkol loi loiyóre rasta hañsa hañsa manúic ókkol tíail. Uggúa ezzon uggúa uggúa átot loi loiyóre. Íba ek dhoilla hórtal. Mani añárar góror sarak ziyán asé, yían tuáñra nifái doódde. Eilla uggúa manúice mehésús goré duniyawala ókkolé. Toh, endilla hodún cis kissú ekkán goró. Ar baki dua goró. Mosjid madrasa ókkol, ar decór manúic ókkol, tuáñrattú dhor kiyór? Ekkán, tuáñra ekkán dhoraibólla ekkán hísab nogorór, tuáñrattú dhor kiyór? Tuáñr gór, bari, duar, dar beggún furi giyói, furai giyói de óile tuáñttú dhor kiyór? Tuáñra zibár uore uggúa ekkán acá goró, uggúa maincór uore acá goré maincé. Hamainna fut. Zibáye ekkán etor anzam diyóre muúmikká aiccé, eddúr foijjonto tuáñrare ainné. Toi íbaré zettór mazé uitará hodún maincé dhakiyóre miting goríbo buli hoiyóre dúka diyóre dóijje, tuáñra yíanor uore kissú ekkán kemot asó de manúic íine ekkán kissú goró. Rahái goró. Háirok kessú. Endilla ekkán kessú goríle gom óibo. Murubbi ókkol loiyóre mocara goró. Kiyór duara óibo de, ar hodún maincé tuáñrare zuai dibo, iín goró, yían hoiyóre, yíanor zoriya nuksan óibo de endilla hodún asé. Ar lekáleki beci uñciyar goríyore lekón saá. Lekáleki beci uñciyar goríyore gorón saá. Toh, hé, ettiyar maincé, gorib maincé zuta finíle nofiníto de yían, sodórir, einla hodún sodóri guccí hoó, fólana guccí hoó, de sodóri ókkol hoó, miya hoó, fócala ókkol eriya, hé, ettiyar maincé goribore beci hínsa goittó de yían añára golot buzítam. Gorib, ogorib, aholor gorib, golot buzítam, ya borabor ói. Kiyá? Endilla hodún nosolor silsila asé buliyóre ítara héngorí hínsa goittó de. Añára endilla yó fúinni, bará bandoni uggúaye, bará bandoni hoódde, góror mazé hána fina fagai de, héne randoni baroni ókkol inore bará bandoni hoóde, randoni baroni ókkole zuta findé de, góror giróse deikké. Góñçi átot diyé de góror firóse deikké. Zaror mazé íbaye randá bará goré. Ubaye góñçi kúañi eri di félaiyé, zuta kúañi eri gór gólai félaiyé, ar zuta no findé, góñçi átot no de, ar aññí kiyólla góñçi átot diyum. Héndilla goríyore hínsa nogorór buliyóre, manúic hondinore, uinore, tuáñrar uore e musibot. Arókka goríyore mozbut ó. Aró ekkána gorí tuáñra mozbut ó. Nizoré nize córmindar mazé nofélaiyó. Óite fare tuáñrattú muúmikká zaiyóre bicí soudánor dóil, soudánor dóil, soudánor mazé keén goijjé de yíanor kissú kissá fúno. Aijjó soudánor mazé yían larái soler, eriya Ruwanda mazé soudánor mazé yían larái ehóno soler, er keén goijjé de yíanor ekkíni gorí kissá fúno. Endilla, endilla niroc maincór fuain hodún loiyóre, niroc maincór fuain hodún, ziyót hiyót mazé gail de, ziyót hiyót mazé endilla goré, ondilla goré, endilla goré, en goitté, en goitté, endilla goríyore lagai diyóre de asé, ítarar netaware, añárar netaware zeéngorí dóriyore, ikká tikká goréra, endilla tendilla ekkán ítararé yó ekkán doóñr ham goijjé. Toóu ítara hoódde ki óileó mora, noóileó mora. Ekkán danottú ekkán dane bout ó ano, o farattú e farat, e farattú e farat, bout ó wagaira wagaira ane. Ítara foóila cúrot amor diyé de ki, zaró góror mazé ARSA deí no fare de hándanor manúic ókkol asé. Ítarottí bou ainnó de asé, zer foór diyó de asé taror mazé. Yá, mane nizor gínoré milai hoó foré diri ze hándane ARSAre deí no fare. Hítarattú bou ainnó, yá taráre zerfua diyó, yá tarátti zerfua ainnó. Zarógin taror mazé Haçi siriyóre furai felo, nal gorí felo. Ín Rawandar mazé, Egizele biyane ki hoódde, Sudanor mazé, eriya Sudanor aspas Halakumor mazé direct endilla. Zodi se e hándanottí ARSA dei no faro de, e hándanottí buzí ainno. Motolob, añárar ginor, eilla gorí hoó foredde tuáñra no buzíba buli. Héçe yó uggúa endilla hándan asé, ek hándanore ek hándanore dei, mani añára ARSA dei fare, ar uggúa ARSA dei no fare. Endilla hoó. Tóile tuáñra ki goró? Uitarare, tuáñrar mazé bou uggúa ainno, folanattú dekór, tuáñra bou íba, ítaralloi añáralloi no bonir, íba tuáñttú sáf gorí fela foribó. Warna, añára zaiyóre sáf gorí dile tuáñra góror guccí thiyare no raikkúm, endilla hodún hotá neelai diyé Rawandar mazé. Ehón ki gorá cúru goijjé? Nizor fuainde beçaiyé, tui ikká itolla buli añára guccí thiya mori zaiyum boi, toré furai fela forer agottí. Fuain asé, beçibar boittá. Beçibar boittá góror mazé fuain sain ziti furaiya asé. Táileyó no táileyó, ehón tui ezzonolla buli uitará aile añára góror guccí thiyare donci felaibó, Mokka haçi aiccé fán. Tui agottú furai zagói. Zar óiba tarot, zar óiba tarot. E hándanottú logi diba, o hándane haçi felaiyé, e hándanottú logi diba, e hándane haçi felaiyé. Toi, iya, Sudanot fottín 100, 200 manúic morer, hái no farer, einla mori zargói de no niya, hín héndilla mazé lorai e foijjonto aijjó solat táikke diya. Bout bosóror, 20-30 bosór soler diya, 20 bosór, 25 bosór soler de lorai iba, foila gura gura aiccíl, iya aró dhoóñr dhoóñr óiye diya. Ótoiyene, to ek hándanore ek hándane haçi felai de, kiyólla, endilla niroc manúic hodún asé de híine foñte gañçe gali guluc goré, endilla tendilla buliyóre, uitarattú yó jahil boni zagói foijjé de. Óite fare tuáñrar dormiyanor mazé héndilla ekkán cis foóñser gái. Yián hoi faijjó né tuáñra? Kiyá? Tuáñra chance yián zodi zagói, abbar honó tuáñrattú chance abbar tuliyóre aníba de yián honó nái. Toh ziín nosol hóraf maincór fuain asé, ítara tuáñrare zindigi bosór baiyóre háibolla ekkán kuraf dola goilló de tuáñrare loi. Tuáñrare Mogore besibó, tuáñrar kidney besibó, tuáñrare besibó, endilla ekkán cis dola goilló de tuáñrare loi. Tuáñrare loi endilla ekkán cis dola goilló de. Tallai tuáñrar netare dóriyóre, ucca bail diyóre, uitarare ata dóra baiyóre gosá di fela baiyóre. Ótoba ene. Tóile e halotor uore tuáñrattú ekkán endilla uddá hándane hándane baziyóre, da asé, fattir goilla de, fozin goilla de, doin goilla de, uttor goilla baziyóre héinla ekkán óibar uddá inkamiya tuáñrar bútore asé. Mumikká zai no faródde óile, fissá zaiyóre kabaluwa goi foribó. Fissá zaibar cómot de zon zal asé de ín haçi saf gorí fela foribó. Endilla uddá tuáñrar uore asé. Toh tuáñra yalota zodi héinla norom zodi, héinla tuáñrar bútore deká ówa ducmone norom no deké fán. Dhor, muhábbot, ador, hín dilor bútore aiba de. Ducmone tuáñrattú norom no deké fán ówa foribó. Ducmonottí, tuáñrattí ducmonore, mane ki, endilla nozore deká foribó. Age ducmon dekíle, ducmon mani ARSA dei no fare de íba ducmon. Híba uggúare kuñir deikké fán laa foribó tuáñrattí. Íbare uggúa cóor deikké fán laa foribó tuáñrattí. Añára zibáre dei no fari, híbare oinno kiyé zodi, añára zibáre dei fari, híbare oinno kiyé dei no fare dóile, tarálla añárálla hána fina bon. Bonibar honó surot nái. Endilla tuáñrar bútore foida ói zagói foribó mamela yián loiyóre. Mamela yián loi tuáñrar bútore endilla foida ói zagói foribó. Solluk óiyore ítarar fúañti zaiyum hoódde híba, tuáñrare coron zagat faní diyóre, tuáñrar maiye tuáñrare biyaiyé de, tuáñrar cis híanore ki no goríba, uin no goríba. Yíanore maa baforé beizzoti no goríba. Lazor lazor faní no de hoódde, e lazor lazor faní diyé tuáñrare, étalla tuáñra gom cisore support goró de. Toh tuáñrattú cis híinore gom gorí gehéri luwa foribó. Gom gorí gehéri luwa foribó. No farór niki? Dui zon dolo, 10 zon dolo, 20 zon dolo, háir ki aiyér yián só, háir nái de óile, tóile Allah behétor gorók. Héndilla mazé hálotor mazé uddúa, mesal, tuáñrattú héndilla hálotot uddúa, tuáñrattú mozbut óiyoré táa foribó, ducmonor loi mukabela goríbolla, ducmon mok noó ehón. Ducmon tuáñráre deéi no fare de íba tuáñrar ducmon. Tuáñráre barbar hoiyí. Ekkán hotá tuáñráre barbar hoiyí, barbar zanaiyí. Tuáñra bor gasór tole gura gas no raikkó. Gura gas raikkó de óile tuáñráre híbaye eddin nuksan goríbo. Aijja tuáñráre nuksan goijjé de, tuáñra beggíne eti faro de. Tuáñra beggíne aijja eti faro de, tuáñráre barbar hoiyí. Iín furai félo. Saf gorí félo. Furari saf gorí félo. Tuáñra furari saf no goró. Furari saf no goró de tuáñrar uore e musibot. Furari saf gorí félo. Iín eçe bóli no, eçe, eçe, oçe, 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 zeçe asé. Beggún hotár baf ókkol. Abu Kalam ókkol beggín. Beggín Abu Kalam ókkol, Abu Kalam óile beggín hotár baf. Beggín hotár baf ókkol. Tuáñra hamor baf no, ham goróya no. Ham goróya óita, tuáñra bout ham gorí faittá. Tolla, aijjó thaim asé, ham goríbolla kucíc goró. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ecára azan dedde. Toh, thaim baittá. Allaye ziyán goré, yián behétor bálai goré. Añára bála bura íbar babote kiccú tuáñrare hoói no fari. Tuáñrare tuáñra mozbut goró, maiyafuain ókkol. Maiyafuain ókkol, tuáñrar bútottí himmot. Tuáñrar bútottí himmot. Tuáñra goríba de himmot. Arkanor zobinot age ki óiye, yá yáttu aró behétor. Age Mok siñaddi no dehó, yá Mok siñaddi holaddi deháiba. Kiyótto battiri killa mambara uikká tuikká hodún musolman asé bóli hín beggún fura diba loggói. Arkanor zobinor manúic beggín cóhid ói baade yó añáráttu zobin yían laadde. Arkan kissú zobin no laar. Añáráttu zobin yían laadde. Añára Mogor tole zindigi tóibolla kucíc no goríyum. Óibar nái. Óibar nái. Yían ekkán tuáñráttu jonnotot zaibar rasta óiye dé. Ziínottí cirík goríyoré adot óigiyoi. Hodún manúic musolmanor bútore nái de uddá bicí deri óiye. Íte musolman kuálar. Musolmanor bútore nái de íte bicí deri óiye. Hoóñtte Kolma tuáñre dinor mazé gono gono 50 bar, 100 bar kolma foriyóre musolman goitté hoódde, estekbar foitté hoódde, kolma fori musolman óite hoódde gono gono kiyólla, hotónot iman zagói honó biccác nái de. Cirík goijjé mottor iman giyói. Cirík bicí hañsá hañsé. Allaye gorí fare de ham yían, bondar átot, bondare bazai diyó mottor tuñí cirík gorí felaiyó furai giyói tuáñr iman. Endilla norom cizottú iman zagói. Ziyán Allah gorí fare de cis, honnán folonaiye ba, saiya manúic mari felailo diya. Ar saiya hodún manúic mari felaiye, hodún giya gorí, tuñí cirík goijjó, iman giyói, kolma foró goi abbar. Kitabe Kurane endilla hoódde. Hotá buzón né? Hétolla musolmanor talot asé, ruza yó dórer, iman no táile ruza dóri faida ki, hétolla bec bec kolma foró en hoódde. Din Islamor bútore toratori toratori goli táko, kolma foró, estekbar foró, Allaré bicí gehérair sáte dhako. Allar hákamor mano. Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikare asmo. Te Allah bekkúnore toufik douk. Alhamdulillah. Allah no anuk añárar roondar nosib añárar zobinor mazé ettefak, ettehador sáte óibolla toufik douk. Lekin manúic inor loi roibo de yián tuáñra biccác no goijjó. Tola besoiya ókkol loiyóre óibo de yián. Maa besoiya ókkol loiyóre ettefak óibo de yián biccác no goijjó. Ziín ehón neta asé, añáráre gair buli buzedde, añára hítarar fóti abodon óibolla niyotot nái. Cahe añárar Abu Ammar sáb, Allah basai rakók, aiccé, nuaiyé, moijjé, baiccé, fole noiyé, dose noiyé, honó hotá nái. Íba sára añáráttu sola foribó. Étalla hoiddé, íba sára soli no faró de óile tuáñráre híbaye soladde yián yái círik. Keén? Tuáñráre íbaye soladde yián engorí biccác goródde étalla yá uggúa círik. Ene Allah soladde, íba usila, Allaye íba sára añáre solaibó. Íba sára añárar beggúnore solaibó. Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.